Jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan share ke teman-teman kalian. Sampai jumpa. Dadah. Oke, ikutin aja ya. Mana? Mana guys? Di sini guys. Kita cari minyak salon deh. Terus nah kan orang banyak-banyak makan cikis sih tadi. Tadi dihabisin ya cikinya sama dede ya. Pecah gara-gara makan ciki. Tuh batuk. Teman kalau makan cici jangan banyak-banyak ya, mendingan makan nasi aja. Yang Terus selain ciki nggak boleh makan apa lagi? Sama apa lagi? Di sini. Wah, beli apa aja Mbak Eca? udah Warna apa ini? apa ya? Warna ungu Terus itu apa? coklatan. Ya. Terus ini Jauh. Guys, saya lagi bantu Dara makan cici-cici. Tapi kalau dia iya guys. ya. Ya. Oke. Hai teman-teman, kita pulang dulu ya kita. Lihat sini, Ge. Apa? Waktunya tidur ya? Udah malam ya? Oke. Nanti jangan makan permen sama ciki-ciki lagi ya, Dek ya. Oke? Oke. Dadah teman-teman. Motor Dede mana ya? Ini. Ya, bener. Itu kenapa tangannya? Kecepit di mana? Pecicilan ya. Heeh. Lihat. Coba sih lihat. Ya Allah, iya. Iya. Coba lihat. Udah sembuh? Belum sembuh, masih sakit. Emang beli pasirnya berapa beli pasirnya? Beli 2. Tuh, batuk gara-gara makan ciki. Ya, udah dulu. Bude, makasih ya bilang Bude. Udah, makasih ya Bunda. Udah.
mau